Je ndemeza ko rutanguye kubaka mu 2020. None iyi myaka 6 niyo uca ushaka kwigereranya n'igihugu kimaze imyaka 70? Mwava muvuga ngo ntirutanguye kubaka mu 2020. Reka ndabibereke. Ntitwatanguye kubaka igihugu mu 2005. 2005 nta mugwi muzi witwa Palipehutu FNL wariko uraduteshaguza, utubuza kurima gushika mu 2008. Hanyuma bagize ngo barahevye kurwana, duca tuja mu matora mu 2010. Nta mugwi mwibuka witwa ADC Ikibiri waciye utwagura kuburabuza abenegihugu? Aho twari gukora iki turiko turaburabuzwa? Ntitwagize ngo tugiye mu matora, aho twagira ngo dutoye agahengwe, tugiye mu matora y'2015, nta kintu muzi citwa Senarede caciye kiza nticatuburabuje? Twari kurima gute hariho ico kintu citwa Senarede kiriko kirica abenegihugu, kibaburabuza ntibakore? Sireka ngo ikaze wofashe kanya ukurikirana kino kinyamakuru ku Mugwa Media. Nizere kumeze neza cyane, twe turameze neza. Wowe utarakanda s'abonner cyangwa subscribe, nubikore kugira ngo bibandanye ibintu bigenda neza cyane. Ndamutsa wowe dukurikirana aho uri hose, haba mu Burundi, hanze y'u Burundi, ndavuga Canada, Australia, Amerika n'ahandi hatandukanye, mu Rwanda, South Africa, Zambia. Bimaze kugaragara ko mudukurikirana muri benshi, muri mu mihingo itandukanye. Uyu munsi nje ngaho kugira ngo tuyage ijambo nyene cubahiro umukuru w'igihugu yaraye ashikirije, aho yavuze amajambo akomeye cyane. Nanje nagomba nze nse n'uyavuga ko ngira ico ndabivuze ko hari abantu benshi batazi akazi igihugu canke umugambwe uri ku butegetsi canke indongozi muri rusangi ziba ziko zirakora kugira ngo amahoro n'umutekano bigaragare, kubera ko amahoro niyo bose baharanira, umutekano ni naco gikuru. Ahatari amahoro n'umutekano nta terambere ryohaza, my friend, nta terambere ryohaza. So nagomba perezida yagaragaje gushira ahabona abatumye Burundi budashobora kugira canke budakora ku byo bari barateguye gukora, ku byo umugambwe CNDD-FDD wari warateguye gukora ariko utashoboye kubikora bivanye n'abantu bamwe bamwe basumirinda canke bari barashatse kugira comeback y'ubutegetsi. Yagerageje kuvuga aho yashoboye kuvuga Senared, za Palipehutu FNL yabavuze, ariko jewe ahanini ngomba nibande kuri iyi Senared. Hari abantu baza ngaho bakajajinga umugambwe uri ku butegetsi ngo ntaco urakora, ngo ntaco uramara, ngo ntaco urashikako, ariko ntibamenye réellement ko urugamba CNDD-FDD yagwanye ikiri mu ishamba itashotse irutsinda directement, ahubwo igiye kurutsinda inyuma ya 2015 canke 2015. Burya CNDD-FDD, abantu batabizi, urugamba yarutsinze muri 2015 igihe habaye hahatswe guhirikwa ubutegetsi bwa nyakwigendera Petero Nkurunziza. Hajya niho CNDD FDD yatsinze urugamba, kuko imyaka yose yari ibayeho yubaka, abandi baza bakabomora. Sinzi ko bino bintu mubizi cyangwa mwabibonye. Ubundi CNDD yavuye mu ishamba iza mu gihugu, icisanga hari ikindi gisirikare bariko baragwana. Ubwa mbere yagwana n'igisirikare ca Buyoya, bashize ngaha mu Burundi baca bagwana n'igisirikare kiri indani mu gihugu kitambaye impuzu za gisirikare, ariko ingwano bagwanye yarutiye gisirikare igiye kurasana. Ibi turabivuga, abantu bamwe babe ngo bimeze gute, ngo bimeze gute. So reka mbanze ndabashiremo kano ka video mukumvirize neza, mwumve iri jambo rya nyine cubahiro. Uyu Dr Jean Minani yari president w'Isenarede, Honorable Bernard Busokoza yari premier vice président w'Isenarede, Pamphile Muderega yari deuxième vice président, Anicet Niyonkuru yari secrétaire exécutif w'Isenarede, Honorable Onésime Nduwimana yari porte parole y'Isenarede. Umva inzego ukuntu zari zubatse. Sireka nguhe ikaze, wowe ufashe ikanya ukurikirana kino kinyamakuru ku Mugwa Media. Nizere ko umeze neza cyane, twe turameze neza. Wowe utarakanda s'abonner cyangwa subscribe, nubikore kugira ngo bibandanye ibintu bigenda neza cyane. Ndamutsa wowe dukurikirana aho uri hose, haba mu Burundi, hanze y'u Burundi, ndavuga Canada, Australia, Amerika n'ahandi hatandukanye, mu Rwanda, South Africa, Zambia. Bimaze kugaragara ko mudukurikirana muri benshi, muri mu mihingo itandukanye. Uyu munsi nje ngaho kugira ngo tuyage ijambo nyene cubahiro umukuru w'igihugu yaraye ashikirije, aho yavuze amajambo akomeye cyane. Nanje nagomba nze nse n'uyavuga ko ngira ico ndayavuze ko hari abantu benshi batazi akazi igihugu canke umugambwe uri ku butegetsi canke indongozi muri rusangi ziba ziko zirakora kugira ngo amahoro n'umutekano bigaragare, kubera ko amahoro niyo bose baharanira, umutekano ni naco gikuru. Ahatari amahoro n'umutekano nta terambere ryohaza, my friend, nta terambere ryohaza. So nagomba, perezida yagaragaje gushira ahabona abatumye Burundi budashobora kugera canke budakora ku vyo bari barateguye gukora, ku vyo umugambwe CNDD-FDD wari warateguye gukora ariko utashoboye kubikora, bivanye n'abantu bamwe bamwe basumirinda canke bari barashatse kugira comeback y'ubutegetsi. Yagerageje kuvuga aho yashoboye kuvuga Senared, za Parpehutu FNL yabavuze, ariko jewe ahanini ngomba nibande kuri iyi Senared. Hari abantu baza ngaho bakajajinga umugambwe wari ku butegetsi ngo ntaco urakora, ngo ntaco uramara, ngo ntaco urashikako, ariko ntibamenye herema ko urugamba CNDD-FDD yagwanye ikiri mu ishamba itashotse irutsinda directement, ahubwo igiye kurutsinda inyuma ya 2015 canke 2015. Burya CNDD-FDD, abantu batabizi, urugamba yarutsinze muri 2015, igihe habaye hahatswe guhirikwa ubutegetsi bwa nyakwigendera Petero Nkurunziza. Hajya niho CNDD-FDD yatsinze urugamba, kuko imyaka yose yari ibayeho yubaka, abandi baza bakabomora. Sinzi ko bino bintu mubizi cyangwa mwabibonye. Ubundi CNDD yavuye mu ishamba iza mu gihugu, icisanga hari ikindi gisirikare bariko baragwana. Ubwa mbere yagwana n'igisirikare ca Buyoya, bashize ngaha mu Burundi baca bagwana n'igisirikare kiri indani mu gihugu kitambaye impuzu za gisirikare, ariko ingwano bagwanye yaruta ya gisirikare ijya yo kurasana. Ibi turabivuga, abantu bamwe babi ngo bimeze gute, ngo bimeze gute. So reka manze ndabashiremo kano ka video mukumvirize neza, mwumve iri jambo rya nyene cubahiro. Je ndemeza ko rutaguye kubaka mu 2020. None iyi myaka 6 niyo uca ushaka kwigereranya n'igihugu kimaze imyaka 70? Mwava muvuga ngo ntirutaguye kubaka mu 2020. Reka ndabibereke. Ntitwataguye kubaka igihugu mu 2005. 2005 nta mugwi muzi witwa Palipehutu FNL wari kuraduteshaguza, utubuza kurima gushika mu 2008. Hanyuma bagize ngo barahevye kugwana, duca tuja mu matora mu 2010. Nta mugwi mwibuka witwa ADC Ikibiri waciye utwagura kuburabuza abenegihugu? Aho twari gukora iki turiko turaburabuzwa? Ntitwagize ngo tugiye mu matora, aho twagira ngo dutoye agahengwe, tugiye mu matora y'2015, nta kintu muzi citwa Senarede caciye kiza nticatuburabuje? Twari kurima gute hariho ico kintu citwa Senarede kiriko kirica abenegihugu, kibaburabuza ntibakore? So ngira ngo mwavyumvise. Reka mbanze ngaruke gatonya ku kici kintu Senarede. CNARED biraboneka ko yashinzwe hajya abantu batabizi. Hari ibintu canke amashirahamwe, ama société civile, iki n'iki, byari byashinzwe kugira ngo bishobore kuzogwanya umugambwe CNDD-FDD, kuko bari bazi neza ko CNDD-FDD niyaza mu gihugu hari abantu kubaka igihugu bizokoroha cyane, kubaka igihugu bizogorana cyane. Bagerageje gushinga utuntu tumwe tumwe, harimo n'i CNARED. Iyi CNARED, ku bantu batayizi, ikisigura ni Conseil national pour le respect d'Arusha pour la paix et la réconciliation au Burundi, de la Constitution 2005 et l'état de droit. Conseil national pour le respect d'Arusha pour la paix et la réconciliation au Burundi, de la Constitution 2005 et l'état de droit. Muri ikisigura yari nk'inama ijejwe kubahiriza amasezerano y'Arusha. Mugabo jewe sindabita bino kubera ko hariho n'ibindi bintu vyari indani. Ni ikintu bashinze hajya. Ikintu ngoba ndabereke, ndabasomere kugira ngo mwumve neza na neza ko kino kintu kitari ikintu cyo ngaha onya cyari cashinzwe gusa, oya, cyari ikintu kirimo inzego zitandukanye, kandi umwanya n'umwanya iki kintu CNARED cyari guhinduka ikaba ikintu gikomeye. Reka ntangure ndabasomera aba membres b'iyi CNARED bari bise ngo CNARED gira iteka, nongere ce dusesangura, ce twinjira dusesangure neza, mwumve ko neza kino kintu cari ikintu cari cabayeho cyangwa cari cashizweho n'abantu bari bipfuza by'ukuri, bari bafise intumbero y'ikintu bagomba gushikako. Wararongoye ino CNARED yari Dr Jean Minani, muramuzi. Abantu za 2005 murazi ubu Dr Jean Minani yaragaragaye cyane mu binyeshamakuru vya Bobo Rugurika. Baboneka cyane mu binyamakuru byahoze bigwanya uyu muhari CNDD-FDD. Uyu Dr Jean Minani yari perezida w'i CNARED. Honorable Bernard Busokoza yari premier vice président w'i CNARED. Pamphile Muderega yari deuxième vice président. Anicet Niyonkuru yari secrétaire exécutif w'i CNARED. Honorable Onesime Nduwimana yari porte parole y'i CNARED. Umva inzego ukuntu zari zubatse. Iyi CNARED rero yaciye yari ifise n'ikintu bitwa abakomiseri, les commissaires du CNARED. Hariho uwitwa Mamese Bansubiyeko. Mamese Bansubiyeko yari commissaire aux affaires politiques, diplomatiques et les relations avec les autres organisations. Mwumva kano kantu: yari commissaire aux affaires publiques, diplomatiques et les relations avec les autres organisations. Aha ndiko ndaza ndabasomere ukuntu CNARED yari yubatse, hama twinjire mu mizi neza neza. Hariho ambasaderi Jeremy Ngendakumana, yari commissaire chargé du processus de paix et de négociation. Muravyumva neza ko bari biteguriye no kuganira na leta. Commissaire chargé du processus de paix et de négociation. Murumva kino kintu. Hariho uwo bitwa Jean Marie Ninziza, yari commissaire chargé des finances, de la mobilisation des fonds et de la trésorerie. Hariho uwitwa Honorable Gasutwa Bonaventure, yari commissaire chargé de la communication et des relations publiques. Hariho uwundi yitwa Aline Ndenzako, yari commissaire chargé des questions de justice, des droits de l'homme et des réfugiés. Iyi CNARED igipangwa nta mpunzi novuga ngo yari ihari ngaha mu Burundi, ariko bari bazi ko hategeza kuba izindi mpunzi. Ndagaruka gatonya ngaho. Hari witwa Mireye Mizero, yari commissaire chargé des questions de genre et de la jeunesse. Bino bintu ndashaka ndavyexplique bano bana baba bavutse inyuma ya za 2015 nini, baba baza bagakomanta ngaha, bagakomanta ibintu batazi. Guys, il faut mumenye amateka. CNDD-FDD yagwanye urugamba rukomeye cyane kubera ko CNDD-FDD yari yaratezwe mu nzira zose zishoboka. Murabona neza bamaze kunanirwa ibya 2015, urabona ukuntu bari bazi ko ataha CNDD-FDD turayishoboye, igisigaye no kugira nti no kumanika amaboko bakemera ibyo tubasaba. Inyuma ya kudeta murazi ko twafatiwe ibihano bikomeye cyane, ari navyo byagize ingaruka mbi ikomeye. Je novuga kugeza uno munsi turi mu bibazo bitandukanye, ariko ubiravye neza ido nido ni mitego CNDD-FDD yagiye irahura na bamwe b'Abarundi, Abarundi bamwe bamwe, kubera ko hari Abarundi bari baramaze kubona ko ari bo bakwiye gutegeka canke ari bo bakwiye gutwara. Aha ndashaka mwumve neza: hari Abarundi bari bakeneye gusubira ku butegetsi, ariko bakavuga nti tuzobicisha mu nzira yo kubagwanya, kubera ko nitwabicisha mu nzira y'amatora ntibizokunda. Ariho ubona abantu, sinzi bibuka za 2005, harabaye ico bita propagande zikomeye cyane ku maradiyo aya yigenga, ndavuga izi za RPA, za Renaissance. Harabaye ibintu bikomeye cyane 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 gose, aho bari bagerageje kwankisha abenegihugu uburongozi bwa CNDD-FDD. Kuza nisa rero ibintu perezida yavuze, nagiye mbona ibigogi byinshi, abantu benshi badatahura ico ari cyo iyi gihugu iyo cavuye, baza batera ko comment, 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 comment. Ntiyabeshe perezida, ntiyabeshe burya. Kandi umunyamabanga mukuru wa CNDD-FDD yarabivuze nti twebwe twari tumaze imyaka 15, tumaze imyaka 15, si imyaka 15, imyaka 20. Wari umunsi mukuru wo guhimbaza imyaka 20 wabereye je kwa Igitega. Yavuze nti twebwe tumaze imyaka 20 yo kurondera amahoro, imyaka 20 yo kurondera amahoro, apana imyaka 20 y'iterambere. Kuva 2020 niwo mwaka twinjiye, canke twinjiye mu mwaka wo kurondera iterambere ku gihugu cacu c'u Burundi, kubera ko ndabigusubiriyemo neza, mu 2015 niho CNDD FDD yatsinda urugamba. Byarabandanije, bagenda baratera igere rya nyuma, igere rya nyuma, igere rya nyuma, ariko ibintu byagiye gufata umurongo 2020. Sinzi neza abantu badukurikirana bibuke kino kintu. Petero Nkurunziza niwe yavuze nti harakwiye capital politique yabaye inyuma ya 2015. Sinzi bano bantu badukurikirana ko babitahura. Capital politique yiyumviriwe inyuma ya 2015, kuko inyuma ya 2015 niho Uburundi bwari butanguye kubona imbono yo kubaho, niho umugambwe CNDD-FDD wari utanguye kubaho, my friend. Avant 2015 CNDD-FDD ntiyabaho. Avant 2015 hari abantu bahiga bagahigura ko bategerezwa gushira hasi CNDD-FDD. Ni naho mpamvu mwabonye habajya migumuko, abantu bakicwa, hakwa no gutembagazwa ubutegetsi. Inyuma ya bijya nuvuga ko ariho réussite ya CNDD-FDD yatanguye kuva, ari naho Petero Nkurunziza yavuze nti turakwiye kubaka umugwa mukuru wa politike, Bujumbura ikaba umugwa mukuru w'ubutunzi. Iyo igihugu, je nama nabivuze, iyo igihugu kigize capital politique, ni igihugu kiba kimaze kugira umugambi wo kubaho, ni ukuvuga ubuzima, ni ukuvuga umugambwe uri ku butegetsi uba umaze gutora ubuzima bw'igihugu. Igihugu cose uzi ko gifise capital politique, ico gihugu kiba kimaze kwisanta ko camaze gushinga imizi, ico gihugu kiba cisanta ko kifise ubuzima bwo kubaho, bitandukanye n'ibindi bihugu, notamment ngaha mu Rwanda, mu babanyi. Mu Rwanda ntibashobora kugira capital politique, kubera ko barazi neza ko nta buzima canke nta murongo w'u Rwanda baratora, nta buzima, nta murongo w'u Rwanda baratora, kuko umwanya n'umwanya wose baba biteze ko haza iyindi génération igabasubirira, igakora bimwe bakoze, nabo bakagenda. Abari mu Rwanda uwo mwanya bakaba impunzi, abandi b'impunzi bakagaruka mu Rwanda, u Rwanda kikaba igihugu. Abo bandi nabo bazoza baba bazi ko nti twebwe tuzova mu Rwanda, abaruhunze nabo barugarukemo. Bitandukanye rero no mu Burundi. Mu Burundi umwe twaramaze kubona ko nta ntambara igiye kuba mu Burundi. Ahubwo dutegure gahunda y'iterambere, ari naho hashobora kuca havuka capital politique. Ibyo perezida rero yavuze ntiyabeshe. Mu by'ukuri 2020 niho dutanguye imigambi yo kwiteza imbere, kubera ko 2015 niho urugamba twarutsinda, 2020 dushinga imizi. So nuko ibintu biri, aya mateka ari abana bataba bayazi, ariko ukuri nuko mu Burundi nta ntambara izosubira. Ahubwo mu Burundi turi mu nzira yo gutera imbere, kandi mu Burundi ivyo vya Senarede ntibizokongera kuvuka. Kandi impamvu ndakubwira ko Senarede ari ikintu cari carapanzwe kugira ngo gishigweho canke gishike ku migambi y'abantu bamwe bamwe, Senarede umwanyiriye muracayumva ko casambutse. Carasambutse kubera ko cari ikintu cashizweho ku nyungu za bamwe. Izo nyungu rero zimaze kubura, barasambutse, barasambaratika. So nuko biri. Wowe utarakora s'abonner cyangwa subscribe, nubikore kugira ngo tubandanye tubashikiriza amakuru. Turabakunda cyane.